ndwego. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina matu. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Ithwa kana no kegua wega. Wi sasawa baba? Imbui buru, mbakiri ntina thina. Nubati wita cibitari? Guti aja kanada. Imbui stress tu kidogo. Mam, ntubati umwikie cibitari? Gutina haja ya kuthi cibitari kwona ndagitari. O ugwe egua auga ni mwega. Withugani nkubali opinion yaku? Kana no tikare ugincokacokagiria Kana mbi, mam. Tigeni, tigeni. Mareni butige ucumbura aba baba. Ni utikwonera stress. Mweni kanya akarakare. Mareni. Umara thai. Ibwega Kirimi. Bukumenya. Nubui juju? Nubui? Ii, mbugi juju. Ni atia ndokara ukiriki? Utikio. Na bangi bonthe bari narua? Bonthe baendene nyomba iu. Ii, nyomba? Ii, juju Mutharimi najirwe. Na atia ukuuga? Juju Mutharimi najirwe. Mbikagira bitangi nyomba gwakwa. Kawira! Kawira! Na turathithirie mutano okwa. Na twathithia mutano okwa kwa muroki. Gacina bere njika. Urutogera mwana. Atia batu akari? Atia batu akari? Ithwa Kanana, ni atia ukwigua? Ndi sawa, ndi sawa. Ari nio ndiona to wenderete kwigua uthuku. Nkona imbirigua bana mantu jaria jondetera stress icia ntuku cionthe, lakini ndiona kwina inya. Ko urerirwe atia wagia na stress? Turatere mbeca inyingi mono, no Kanana, nkuruki ya milioni yonthe. Ka kurekarirwe atia? Ngari iragwire, alafu aturi bau batarwa kuya mbeca baia miraa yonthe, yonthe. Na mantu ja Mwaniki, tugathithia atia? Mauntu ma Mwaniki tutina uma. Ethwa mbeca ino ciari cia mbosu wa Mwaniki, ino Kiogora ajukirie. Ikethirwa icio. Tutina uma no uriku. Tubati gukirira mauntu mau. Kana enda na atwikie mbere. Wona uu ni sasa. Kiogora. Ni mbio. Nkwenda kwona. Ivengi haraka na tukwona umbitite. Mwaniki. Mwaniki nai? Nukwona yeka akwaria uma. Mwaniki mtu convincing muno. Unengere mbeca ciawe. Wina uma mbeca iu ciawe? Ii. Nukurega bathire mapima. Na acoka amuraga, agincoka na rauni ndi. Kaba ntuma mbeca iu cia mdosi owe. Wina uma gutigwitaniria ngugi amwe nawe? Mutharimi. Akwona na ndaundikira kairi uni nkuraga muntu. Ari, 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 ari. Kana mantu jaku ugwe. Mutharimi. Mutharimi. Ni atia mami? Nubui? Mbagiri buru. Imbi ukari na thina? Tikio ka stress tu kanini. Stress? Ndakwirire kamwekuru kau gaku. Warega gutigana nako, kia muthia gagakuraga kaba. Mami, tugetira au. Nti tayari guteta narua. Muru wa nyukwa nawe ukwenda kumwaccuse kairi? Ari. Butikwona uria ciumitie gukarania na antu na kwa muntu umwega? Nkuona mami. Tinda bwega. Iji ti ndeti injega ki mwari ja ugo u Muthongi, witie mbere. Kaigua maki. Twi sawa. I love it. Ngukuriritie, ingenda maisha kethira akari uu. Niu nu ndaromba maisha jakwa jakara uu. Twithire guntu gukiri, mbithirwe na muntu uri side yakwa ja uu, kanthikairia, o matu jakwa. Thikia. Ikuo bwa rugo rukwina? Ii. Bubu nkaraa nkirota maishene jakwa. Biscuit tu twina murio. Kanana, imbi Kirimi akuthithia ume aikirite nguo cia kumama? Aya, ka sleepwalk ringi. Nimbi ikwendelea, Kanana? Kirimi no sleepwalk. Au sleepwalk kairi? Yee. Ndamwithira nao ngetine. Kirimi we! Thokone uri? Wi nyumba? Twende. Twane. Ano uria? Ii. Ari, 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 ari. No mwanka ucio uria mbeca icio igacoka cionthe. Alafu ucoke wiringanire maita jairi. Embio. Nkwera ibo control market. Ina no mwanka mbitikirwe supply kilo iria nkwenda. Ingukwerewa. Unconnect nawe. Inate gwakara. Ni Kirimi wambirie gu sleepwalk kairi. Hello? Hello. Mutharimi, utwire atia? Imbu iburu. Ni mantu mabi nkwigua manager wakwa aimbira. Atia? Ati ugutaura kilo ciakwa cia export. Uga terenda, toka ndirenda gugutethia ngari eku ikugwa kiumia kithiru. Ndina muunda umunene mono jwa miraa. Na ugataura inya kilo 1, ndatonya thinene mono. Nontu ntina gwa gwikia. Ko ukwenda nkwongera? Ii. Ugukia kiwango king'ana? Ngari ijiri. Isasawa ni. Twi mantu jamega mono. Ukuthithia bwega. Hello, Mwaniki. Mantu jakari atia? Ndi akui. Kiumia kii kiuga gikuthira nkethirwa ndi kumugwata. Ii, uria wina mbeca ciaku tukethirwa tumugwata. Ithangia ni wija. Niu. Iguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana. Iguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Iguru ina mantu. Ndikwendere. Nendekera mono, nontu utina ngi ni giakwa giugwikia, na wangi kunthe kwina goro mono. Ah, ukamaka, ngukwelewa. Sawa sawa. Antu baa tukara buna aria ri, ngwonere atia? Ai, ututegete. Ni ntu ututega uu. Ukarata koro tu karuri thoma. Uu nonere. Imbonere uu. Nyoni nteire ndona uu. Bena rwitho mono. Endelea. Antu bairi bendene ri, no baigairwa karurutho. Ni mantu no kaora, kaora. No mea uni narua ngwiritie mono. Nti gwaku. Kuringira kwija ri, ndio kumenya kuringikana atia. Ari na kunyiji nkungi. Mugeni Kiogora. Ni kwega. Yaani, ugwi kampeni ukinthuka'iria riitwa. Iji kanisa itiendaa muka maraya taagwe. Nwiji no nkuthinje wi mwoyo? Kiria uni. Uni ti ta aka baria bangi uticaa. Aba kaburausi gaka kathongi, ino ugurite ngukenda. Mukari. No gwe kamutundu kau nkona kathongi mono. Ngwitikia kuru kanisene bagakenda sana. Aka ndacuki no ucukwe inya gwe. Akambwira. Tukuthaya ibu baire imadi. Igana gu. Niki gitumi umbikitie date? Untu bubu. Nitutwikiritie. Na atia bwagia haraka na abui? Aria. Rwati na mantu yetu. Ambararie nwe. Ii. Ii, bagiri buru. Ino uria turaugire, ngari ijire o ntuku. Ii, ngari ijire o ntuku. Guti thina buru. Miraa twinayo ya kung'ana. Kiogora. Ya. Atia? Twega. Ya. Ai, ndonere nurangukire kamuka au. Nyatani mo ntuku. Uriciria uria i muka Kiogora? Akana bo no barigaranie. Inya murebi o muntu nawe no one muka. Ii, inya murebi no ona muka. Urauga ngatura uu, tina muka. Murebi ni ona. Uria ti muka ni maraya ma muntu. Nimbi ntete na mbere. Nimbi enderete aja. Na kauga no ithe no aje akora keja andu ene. No ndike nontu bwa maraya. Uguo ni. Utimundika nontu bwa maraya Kiogora. Uguo no aje tu no gatinda andu ene inya. We. Twite. Yare uria ti muka i maraya. Ukuringa mwekuru okwa? Yakuoja na au. Ukuringa mwekuru okwa? We. Buthukitie nja gutinda akuru ake. Maria ni maraya Kiogora. Wojete mutaroni. Ugwe igwa bui ukwona maraya tu. Ni mutaroni. Ugwe igwa bui, ugwe igwa maraya. No gekumio ina muka. Ukoria guta ukarogota muntu mutaroni ukauga ni muka. Ndakwira uri mbewe nthuku buru. Uri mbewe nthuku. Kana ndwego. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Iguru ina matu. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Ako wapi? E nyumba yake aria. Indi kwendelea. Kandeta borisi. Kawira kwina nthu. Mutharimu gwa mutwe aku nukuruga. Aurire mwekuru okwa. Uu niwe akwenda uu. Agwatwe. Amenye kwi thirikari. Ii. Kwina sheria nthigurune. Arekaraga akinyogoragia antu muji. Nuritanite mutano ucio, unata. Nabumwikitie. Ibi nkoya. Inabwikitie mwana okwa. Ina. We. Mantu ja ntikwenda ujinga. Chokeni mwana. Tugeta kwariria kwa borisi. We. Tera mwanka ri? Arotha makosa, akamutetera. Kagwatwa eguo. Kamenye, kamenye. Kamenye njiruguru iguceria. Ii. Akare ndene. Agekara urere ku. Yes. Ni bunda auga ugu. Hello. Bakugwatithia kiogora. Ii, niu. Mutharimi! Mutharimi! Mutharimi, umara nou ugwita mwekuru oku. Umara bombe gitumi kia buthithia aibu nturene. Umareni. Bugicha kwichiethia antu. Ndabwira bumare. Borisi, borisi, guti borisi ntona inya ikwaja. Sabela. Ndirona inya cia kwaja. Gankwire. Kiogora arora makosa ri, ndeni. Yani athii akorere nchera. Ni ukumenya ni ampurire, nikio ndimwitire borisi. Mami, atiumba kuringa mwekuru okwa ngakira. Ntigirire mantu ya jau. Ntikira. Tiga ndibwire, ukethwa bagu. Kari mwa thaa iji, kana akariuka, akona abwaira antu botheri. Utheri kabisa, bure. Sabela, tiga nkwire utikarume rwa kanana. Sabela, Sabela. Gankwire, ni ugutwagira ndo. Sabela, yogwe. Geria ndakwiria umare. Tugwatire ndoni, Sabela. Ndakwiria umara. Mutharimi. Mathaa 24 jakuthira, mbeterete mbeca ciakwa. Turona mbia. Turona mbia. Mutharimi. Na kari karia gaku getite university gakuthithia bwega mono. Akamboi. Kethirwa gikaiji kana kamuthaka. Na mantu ya family yakwa. Ii kadi yakwa. Ona mbeca, ndingira. Uu ukari mwaniki. Ekue. Ndamwira ntina mbia. Ndamwira cionora nkamuretera. Auma na gwita tu. Ndakwirire, iria yari deal ya Kiogora na Mwaniki. Mbeca itari cia mbosu wawe. Na nikio kwona Kiogora ari ndene, guti umushughulikira. Kugera Kiogora nchera, yari mbango jumwega mono. Nikio ndakwirire nkarutha mauntu monthe. Bunka nsave family ino. Riu mantu jamega jonthe, na uria mami atikwendete. Ona ntikumaka. Nitio tu. Fridge, ketha nonde kindu kairi. Mantu jau kigamba riu riri uthu mono, Mister Kiogora. Riri uthu? Mono. Ngome iyo ni mubunge uria aguragire mwekuru o mutono ng'ina? Ii, imbi yu. Lakini nukumenya atia Kiogora? Borisi bau ntuku iria beejire kugwata, bateja ntuku iria yagirire beeja kugwata. Ukethira iu babithirie, thaa iu withira wi ndene. Ambite nkarugama kotini ringi gutetera. Lakini nontu beeja ntuku iria itagirite ri, ibabithirie gintu gitagwa misconduct. Ba misbehave. Beeja ntuku iria itiagirite gukugwata. So ibari na makosa. Nukwona uu? Ikio nontu ngukwira igamba riari riri uthu mono. Utari a makosa ukigwata ugiki Mister Kiogora. Hai, Murungu no munene. Ntu babia biu ba borisi bau. Ibu ukaraga uu. Ndigiri uria urathithirie. Thank you. No mwanka ngo defend. Niki urathithirie uu? Antenda kuuga muntu aikuruma. Thaba inya akanduma uni. Akambitha marito jaria jonthe akwenda. Niti muntu aija kwarira mwari akatongi jawe. Ntamenya wi nchamba. Uni nti nchamba, ni muntu umuthuku mono. Nkwendete. Ukwona mutana uku? Ntimwonete aba. Namba kuturetire. Ntimenya. Anana? Ukwona mutana nyukwe? Ari. Namba kwethirwa ari. Ti bwega. Angu Kiogora akwija. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego.